Rialacha na Scoile. Pictiúr a haon. Sa chéad pictiúr feic mé príomhide ard scoil an chnoic agus í ar slí go dtí an tonól seachtanúil. Ag an tonól seo, leabhróidh sí le daltaí na scoile faoi imeachtaí na seachtaine agus mar is gná rachaidh sí trí rialacha na scoile. Is iad na rialacha atá cá ná, meas a bheith ar chách, éad is scoile a chaithimh, an scoil a chumad mar thiamh sonna, obair go díthallach, gan bhuilíocht dhéanamh, gan roma a chugant nó tabhac a chaithimh, agus faoi dhearra gan alcóil a fhol ná drogaí a thógáil. Pictiúr a dó. I pictiúr a dó is folas nár éist roinnt de na daltaí leis an bpríomhide agus feicimid iad ag briseadh na rialacha. Tá buachalaí ann ag imirt pelle ach go tobann tosnaíonn siad ag troid, ní suíomh sonna é ar aonos. Ansin, feicimid cailíní ag briseadh na rialacha freisin taobh thiar den bhocháin rothair agus iad ag caitheamh de bach. Pictiúr a trí. I pictiúr a trí bearn Bert Bhúntóir an túsal ó Brian agus Benny Huma ar na daltaí a bhris rialacha na scoile. Tá siad an-chrostaló, chuir an túsal ó Brian i gcuine don na buachalaí a bhí ag troid gur bíad rialacha na scoile meas a bheith ar a chéile agus suíomh sonna a chruthú. Fithríonn sé díobh an bhfuil éon rud le rá acu. I gás na galíní tá Benny Huma ag tuairt amach chomá. Deir sí go ndéanann de bach dochar dá sláinte agus gur cuireamú airgid é. Pictiúr a ceathair. Nuair a théann na daltaí a bhaile, ceistíonn a dismóthirí iad. Deir siad go bhfuair siad gléich ón scoil sa tráthnóna ag rá go raibh báiste i driblóid, fithríonn siad díobh cad a rinne siad. Dar ló, beidh cruinniú acu leis an bpríomhide ar maidin faoi. Tá úna agus ganra ar na daltaí. Tá is acu go bhfuil siad a bunc ceart anois. Pictiúr a 5. I pictiúr a 5 feicimid Seán, duine de na buachalaí triblódacha le na hismóthirí os cóir an phríomhide. In sin an phríomhide ló cad a tharla. Níl tismóthirí cheáin sásta agus tá nára ar cheáin. Tá na daltaí triblódacha eile sa seomra feithimh le na dismóthirí ag feithimh leis an bpríomhide. Pictiúr a 6. Sa pictiúr deireanach feicimid na daltaí a bhris rialacha na scoile i gcuineáil tar éis scoile. Is é an pianós de chaithimh de buic ná uair an chléig a bháin i gcuineáil tar éis scoile, agus is é an pianós de thrid ná 2 uair an chléig. Tá na daltaí ag stadéir rialacha na scoile agus tá ceacht fálamtha acu anois. Ní bhrisigh siad na rialacha riamh arís. Ceistena. Cá bhfuil an phríomhide ag dul i pictiúr a haon. Cad atá ar siúl ag na cailíní ag bunan pictiúr i pictiúr a dó. Cén tá mé i pictiúr a 6.